Finde den Sohn des Richters. Metall, eine Sprengfalle, ganz gut. Soldatenhelm. Brauch ich sowas? Nee, oder? Scheiß drauf. Sprengfalle. Gutes Metall und eine Konzentrationsinjektion. Ich weiß ja nicht. Gibt's einen Bossfight? Ja, sieh do. So ganz allein. Bleib nur da. Oh, da ist er hinter dir. Ja, hör doch auf, ha? Wir sind ja nicht im Krieg. Ja, liegt da drin. Im letzten Eck. Hab ich gespeichert? Wird das. Da geht oben. Wo geht denn da hinten hin? Ein Spind. Was wird denn da drin sein? Also der Scheiß. Metall. Eine Brustplatte. Die geht schön. Da noch so Kammerl. Mit noch mehr Krempel, natürlich. Was haben sie denn da? Eine altmodische Couch. Geil. Passt irgendwie gar nicht rein, das Szenario. Und da geht's obi. Ja, gehen wir obi. Ich weiß ja nicht. Kann ich den überrumpeln? Diesen Blödmann. Oh. Zur Hälfte überrumpelt. Und zur anderen Hälfte erschossen. Der Sohn des Richters, der ist da hinten. Elite-Schild. Braucht keiner. Oh. Hätt man nicht jetzt rund. So, der ist weg, wie schaut der aus? Ja, Andrew. Oh, die Schlampe. Ja, scheinbar die Zentrale. Schatz ich mol. Des is der Bua. Kann des sei? Jetzt wird aber großzügig schon. Alles is doppelt und dreifach. Chef, wie schaut's denn aus? Who are you? You're not a member of the ASC. How did you get in here? You Simon Judge's son? Your father asked me to find you and bring you home. Bullshit. My father abandoned me years ago, and now he comes to rescue me from the only people who have cared for me since? He never gave a damn about me. Can't you see I'm happy here? The ASC is my new family. Get out. Ja, Kumpel, entweder kommst mit oder ich erschlag di. He didn't abandon you. The ASC kidnapped you and have been using you to blackmail your father. He's been following their demands for the past 4 years, all to keep you safe. As soon as he learned about your whereabouts, he sent us to bring you home. Why the hell should I believe you? Because I'm telling you the truth. I know it doesn't make any sense right now, but the ASC's chief, Victor, had you kidnapped years ago to manipulate your dad, and your dad never knew who had you. Your dad only figured it out after he was asked to just openly support Victor's power grab. Once he knew, he sent us. I don't... But where is he? If it's true, then where is my father? Go to the Curiosities, a bar in the slums. Wait there and your dad'll meet you. If he's not there when you get there, just ask the bartender to hide you for a while. He's used to that kind of thing. All right, let's go see the judge. Break the good news that his son's finally free of the fucking ASC. Geh zurück zu Simon Judge. Scheiße. Muss ich diesen Deppen immer nochrennen? Ja, des hätt ma, gell? Dann kann ma ja wieder rausgeh, oder? Oder gibt's noch eine kleine Rauferei? Nee, gut, oder? Oh, do is noch was. Der wird doch weggemöbelt. Ja, des war nix. Ja, Abflug. Freunde, wie schaut's aus? Links noch nicht. Do is nix, do gibt's lauter so Kisten. Mal schauen, was drin is. Was hammer do noch? Ja, do is noch eine. Nemm ma noch mit. Dann kann ich mir zumindest was basteln, gell? Ja, pass auf. Halt die Kisten. Herstellen. Hab ich denn eine bessere Rüstung? Glaub nicht, oder? Ja, net wirklich. Den Rest hab ich verkauft. Scheiß drauf. Wart mal, kann ich net meine Dinger verbessern? Meine Handschuh? Ja, wie is denn das gegangen? Ach so, das hab ich schon. Na gut. Ja, wenn du das schon hast, dann geht's nimmer. Dann machen wir einfach noch Sprengfallen. Wie viel gehen da? Grad eine? Ja gut, hilft nix. Ein Kammerl. Was haben wir da drin? Oh. Hätt ich grad gefragt. Hat auf mich gelauert. Geht doch? Und der Große, oh. Eine Riesenkeule. Den haben wir gleich. Als Drittes. Ja, Chef, das war nix. Ein schwerer Nietenstreitkolben. Den kannst du sonst wo hinschieben. Was war das? Kaltwetterkleidung. Was tu ich mit dir? Nemm ma mit. Kaltwetterkleidung. Sägestreitkolben, brauch ich net. Ja, was is denn das für ein Ballermann? Schön, nimm das mit. Da bin ich unbesiegbar. Ja gut, Abmarsch. Ja, die sind ja wieder da. Meinen Leid. Au. Die sind ein bissel lästig. Ja, nimmer. Der wird gebröstelt und sieht zwar da hinten. Wo ich immer treff. Jetzt so aus, du. Wo geht denn das? Obergeschoss. Moment. Da muss ich noch eins uff. Ja, die sind schon wieder da. Klappt das? Ein bissel lästig, oder? Wenn die dauernd nochspawnen. Ja, ich würd mal sagen, der ist im siebten Himmel. So wie der geflogen ist. Des kapiert er schun irgendwann. Okay, Leit, bloß aussi. Seen the reunion. The son who adores the ASC and the father who hates them. Now that's family conflict. Ja, Freunde, net quatschen. Better family conflict than no family at all, huh? In dieser ewigen Schlachterei. But at least we have each other. We can spare each other hate. Blood's thicker than water, and that judge's love for his son, no matter what he's become, will find a way to bring him back to reason. Was sagen denn jetzt meine Aufgaben? Erkunde die verschollene Kuppel. Nein, ich brauch die Informationen. Scheiße. Ja. Oh. Es ruckelt wie blöd. Der Untergrund. Ich muss jetzt in die Slums gehen. Ja. Unten durch. Und da steht der Nächste. Scheiße. Den klatsch ich um. Noch net ganz. Alter, noch eine. Jetzt haben sie es aber auslassen. Au. Weiter damit. Klappt das, hä? Einen Großen kann ich gleich haben. Der erwischt. So, der ist fort. Wer noch? Der da. Dieser Raufbold. So, das war's. Gott sei Dank. Pass auf, in die Slums. Ja, entweder da eine oder da eine. Gehn mer da uff. Das hab ich vergessen. Wobei, verpasst hab ich nix. Ein Totschläger. Den kann ich behalten. Über ein Tanto.